Kada kilo kan mga gulay sa Pili Public Market na gikan sa norte, nanotaran ang paglangkaw kan kasagsagan kan bagyo. Mga paratienda naglalaom na mahuros na ang presyo kaini kasabay kan pagmarahay naman kan kamugtakan kan panahon. Uya ang report ni Jessica Kalinog. Kan magtamaan bagyong Egay sa Pilipinas, haros 60 to 70% subuot kan mga pananom sa probinsya nin Benguet na nasa middle of maturity na ang nagkararaot. Mantang 10 to 15% naman kan mga ready to harvest na kutaan nadanyaran. Kaya sa kasagsagan kan mga pag-uran kan nakaaging semana, ang presyo kan mga gulay na hali sa norte na ipigtitinda sa merkado publiko kan banwaan nin Pili, naglangkaw man nin 20 hasta 40 pesos kada kilo. Ako po kaso deliver ka sa daw. Kamahal po talaga. Hindi, basta mauran kaya mahal talaga. Para mabudget ang kwarta po, maibakal pa po sa ibang kaipuan. Mantang nagdetenir na mahal ang presyo kan kada kilo nin cauliflower, bagyo pechay asin sayote. Nanotara naman kan pirang mga paratsenda, ang pagbarato ning dikit kan iba pang nag-abot na supply nin gulay hali sa Baguio City. Kan kasagsagan kan bagyo, gustuhon man alaga day na nakaharvest ang mga paraoma sa Benguet, huli sa epekto kan maraot na panahon. Kaya para mientras man na nagkulang ang nakakababa na supply sa merkado. Alagad sa presente, nakakahiro na liwat ang mga paraoma sa lugar asin nagusi naman ang mga pwede pang mapakinabangan. Although nag-suffer yung quality kasi yun nga binagyo talaga. But other than that, we assure na meron pa rin tayong supply, hindi po tayo mawawalan ng supply ng gulay kasi may mga area din naman or part ng Benguet na hindi masyadong tinaman or may natural landscape to protect the farms from the harsh winds. Mahigot man na pigbabantayan kan opisina ang presyo kan mga produktong tigpapabakal sa merkado publiko, nganing masyertong mayo manin makakalusot na overpricing. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.